ำสมาธิภาวนาไหมอยู่บ้านบ้างค่ะ รับประทานอาหารให้อาหารร่างกายทุกวันให้อาหารใจทุกวันหน่อยคือต้องตั้งสัจจะความตั้งใจว่าจะบำเพ็ญสมาธิทุกวันสมมติว่าตั้งไว้10 นาทีวันละ10 นาทีเริ่มต้นเนี่ยถ้าไม่ได้นั่งไม่ได้เดินยังกรมไม่ได้ก็ไม่นอนต้องตั้งมันถึงจะขยันนั่นก็จะขี้เกียจแล้วก็ฝึกทำให้เป็นปฏิปทาที่สม่ำเสมอคือทำทุกวันเหมือนเราอยากร่างกายแข็งแรงก็เล่นกีฬาออกกำลังกายร่างกายก็จะแข็งแรงนี่อยากให้จิตแข็งแรงเข้มแข็งที่จะต่อสู้กับอารมณ์ต่อสู้กิเลสในใจเจ้าของก็ต้องออกกำลังทางจิตการออกกำลังทางจิตก็คือการบำเพ็ญสมาธิกำหนดสติให้ต่อเนื่องอยู่กับกรรมฐานบทใดบทหนึ่งซึ่งถูกกับจิตของเราเช่นทางอุดรหลวงตามาบวชท่านสอนให้พุทโธพุทโธเนี่ยมีสติบริกรรมภาวนาพุทโธพุทโธพุทโธในใจเหมือนท่องศัพท์ทำสติต่อเนื่องสมาธิเกิดขึ้นเมื่อสมาธิเกิดขึ้นจิตใจจะไม่หวั่นไหวกับลมได้ง่ายมีความอดทนอดกลั้นต่อลมและมีสติปัญญาที่จะพิจารณายกอารมณ์หรือล่าอารมณ์จากจิตใจเราได้นี่ต้องตั้งใจทำทุกวันมาสรุปย่อเดี๋ยวคุณหมอปิยาสงสัย Just telling these two women that they should be practicing meditation every day. As Tamertan frequently teaches that we nourish our bodies with food every day, so we should be nourishing the mind through the practice of meditation. And we do practice of meditation so as to strengthen the mind, to give rise to mindfulness and wisdom so that one can take care of the mind, keep control over one's thoughts, moods and emotions, and keep cleansing the defilements out from the mind. And just saying, if you want the body to be strong, you must exercise the body and take good care of it. Likewise of the mind, exercising the mind is done through the practice of meditation. So we should be practicing every day to make the mind strong so that the mind is not easily moved or shaken when suffering arises within the mind or when strong emotions arise within the mind. คนที่จะมีปัญญาเห็นประโยชน์ในการทำสมาธิก็มีได้น้อยแต่คนส่วนมากจะมีสติความฉลาดในการที่จะมุ่งหาทรัพย์ภายนอก There's very few people that see the benefit or have the wisdom to see the benefit of practicing meditation, but the majority of people that have the intelligence to go about seeking out wealth in the world. ใช้สติปัญญาในการที่จะหาทรัพย์ภายนอกคือให้เวลาในการทำหน้าที่การงานเพราะว่าเราต้องการเงินเดือนหรือผลตอบแทนแก้แหวนเงินทองต่างอันนั้นมันก็เห็นเป็นวัตถุสิ่งของแต่การนั่งสมาธิมันไม่ได้รับผลตอบแทนเป็นรายได้หรือเงินเดือนหรือเป็นแก้แหวนเงินทองแต่มันเป็นความสุขที่เกิดขึ้นในจิตคือความสงบของจิต Using one's intelligence to go about working and seeking out wealth within the world, and we do all kinds of work just so that we receive a salary or we receive some kind of gain from the effort that we put in. However, when one practices meditation, you don't get any kind of monetary return. However, what we do get from practice of meditation is you get peacefulness of mind, and the mind becomes concentrated. แต่คนทั้งหลายก็คิดว่าการแสวงหาความสุขทางด้านวัตถุเป็นความสุขที่คนทั้งหลายปรารถนา Most people think that the way to seek out happiness is through acquiring material objects. แต่คนที่จะได้สัมผัสความสุขของจิตก็หาได้ยากมาก There's very few people that experience or tap into the happiness which comes from quieting the mind. เพราะฉะนั้นปัญญามันจะค่อยๆเกิดขึ้นอย่างเช่นวันนี้เรามาทำบุญเราต้องมีปัญญาแล้วมีความเป็นที่ถูกต้องที่ต้องการที่จะ
บำเพ็ญบุญบารมีในการทำบุญเพื่อที่จะทำให้จิตใจของเรานั้นได้รับความสุขทั้งในปัจจุบันและภายภาคหน้า One needs to have a degree of wisdom to want to come and practice generosity or offer dana, because the practice of generosity is the foundation of the practice, and this brings us happiness both while doing it in the present and also in the future. การทำบุญนี่อันนี้คือการลงทุนอย่างหนึ่งนะเราลงทุนยังไงเราต้องตื่นเช้าเสียสละเวลาเดินทางมาใช้เวลาเดินทางมาเดินทางกลับคือการลงทุนละตื่นเช้าอดทนต่อความง่วงความขี้เกียจเราคิดว่ามามีปัญญาในการมาบำเพ็ญบุญก็ต้องเสียสละเวลาจึงจะสร้างบุญหรือกำลังใจให้เกิดขึ้นในจิตใจเราได้ In the practice of giving dana, practicing generosity, then one is making an investment. And how does one actually make an investment? You have to go about not only giving up your material wealth, but then also your time. You have to get up in the morning a bit earlier than usual sometimes and go against the grain of laziness just so that you can make the effort to come and offer dana. And so this is all part of the practice of strengthening the spiritual virtues within one's heart. อันนี้แหละก็คือปัญญาอันหนึ่งที่จะทำให้เราเห็นประโยชน์ในการบำเพ็ญความดี And this is the kind of wisdom when you start seeing the benefit of doing such things so as to develop goodness within the heart. อาตมาก็พูดอยู่เสมอว่าบุญที่ยิ่งขึ้นไปอีกเราก็ต้องมีปัญญาเห็นประโยชน์ในการรักษาศีล And as I always say, there is a greater kind of goodness in this, and that is the good that one derives from keeping good sila, keeping the precepts. ปัญญาที่ละเอียดขึ้นไปอีกที่เราจะเห็นประโยชน์ในการบำเพ็ญสมาธิภาวนาอันนี้ก็มีได้น้อยลง And there's a more refined kind of wisdom required for one to see the benefit of practicing meditation to make the mind peaceful. แล้วคนที่จะมีปัญญาที่จะละความโลภละความโกรธละความทุกข์ให้น้อยลงไปจากจิตใจของตัวเองก็มีได้น้อยลงไปอีก And there's even fewer people that have the wisdom to go about lessening the defiance of greed, aversion, and delusion and suffering when it arises within the mind. เพราะฉะนั้นการจะสร้างบารมีสร้างคุณงามความดีทั้งหลายทั้งปวงต้องมีความอดทนมีความเพียรที่จะบำเพ็ญบารมีให้ถึงพร้อม Therefore, in going about developing spiritual virtue, developing goodness within one's heart, then it's necessary that one needs to be patient, endure, and just keep putting forth effort in this practice. วันนี้เรามาทำบุญก็เปลี่ยนจากทรัพย์ภายนอกให้เป็นทรัพย์ภายใน In coming to practice generosity, we consider that you're giving up material wealth so as to acquire inner spiritual wealth. จึงบอกว่าบุญที่เกิดขึ้นจากการบำเพ็ญความดีเนี่ยโจรก็ปล้นไปไม่ได้ The merit that one acquires through the practice of generosity, then nobody can steal this from one. แต่ถ้าทรัพย์สินภายนอกทรัพย์สมบัติภายนอกโจรอาจจะปล้นไปได้ Yet any material objects or wealth that you might have, these can be stolen at any time. แต่นี่เราเปลี่ยนจากทรัพย์ภายนอกให้เป็นทรัพย์ภายในก็จึงเป็นสิ่งที่ติดตามจิตใจเราไปในแต่ละภพแต่ละชาติ And yet, in these opportunities, you're converting your material wealth into spiritual wealth. And this is the wealth which you will keep taking with you in successive lifetimes. เพราะฉะนั้นการเกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์นี่มันเกิดยากแต่เราอย่าคิดว่าเราได้สภาพร่างกายนี้ได้ง่ายได้จากบิดาบรรดามันไม่ได้เกิดง่ายเลยเพราะว่าตัดสงสารมันมีภพชาติเป็นจำนวนมาก It's actually very difficult to take a human birth. And these elements which we obtain from our parents, taking this birth, it's very difficult to come by because there are a great deal of realms that beings can be born into. แล้วในชีวิตของแต่ละคนนะมีเวลาไม่มากนะในการจะใช้ชีวิตอยู่ในโลกนี้ And the human lifespan is actually very short. The time we spend here on earth is not long at all. บางคนมีชีวิตสั้นๆทักอยู่ในครรภ์มารดาก็เสียชีวิตได้ For some, their life is very short and they die while still in the mother's womb. บางคนเกิดมามีอายุไม่กี่ปีก็เสียชีวิตได้ And some, they pass away when they're still very young in childhood.
บางคนอยู่ในวัยหนุ่มสาวไม่ผ่านไปถึงวัยกลางคนก็มี And then others might pass away when they're teenagers or young adults. บางคนมีอายุถึงวัยกลางคนแต่ไม่ไปถึงวัยชราก็มี Many live to their middle age, but then don't make it to old age. เพราะอุบัติเหตุเบียดเบียนทำให้เสียชีวิต หรือมีโรคภัยไข้เจ็บมาตัดรอนทำให้เสียชีวิต And this can be due to accidents or illness which deprive us of our life. แต่ถ้าผ่านสองอย่างนี้ไปได้ ก็ทุกคนก็หนีไม่พ้นความชราและมรณะในที่สุด And yet if we can escape accidents and illness, then nobody can escape old age. This will eventually deprive us of our life. เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายไม่ควรประมาทในชีวิตของมนุษย์เนี่ยมันสั้นไม่เกิน100 ปีโดยมากก็มีความพัดพรากจากกันไปเป็นธรรมดา Therefore, we should be heedless in how we live our lives, because in less than 100 years, we all meet separation from one another. นั้นเราจะทำอะไรให้เป็นแก่นสารสาระแก่ชีวิตในการเกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์และพบคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า And so what do we do then to give real meaning or substance to our life now that we have been born and have met with the teaching of the Buddha? ถ้าเราแสวงหาความสุขในโลกนี้แต่เพียงการแสวงหาความสุขทางด้านวัตถุทางลาภยศสรรเสริญมันก็เป็นสิ่งที่ไม่มีใครนำอะไรติดตามไปได้เมื่อร่างกายแตกสลาย If one only seeks happiness and wealth in the world, or seeks out happiness through not only material gain, but through fame and success, and likewise through adulation that they may experience in society, all these forms of happiness cannot be taken with one after death. แต่บุคคลซึ่งไม่ประมาทในชีวิตใช้ชีวิตให้มีแก่นสารสาระก็ใช้ชีวิตแสวงหาความสุขทั้งโลกด้วยและประพฤติบัติธรรมไปด้วยสั่งสมบารมีสั่งสมคุณงามความดีไปด้วยจึงเรียกว่าไม่เสียชาติเกิด If for one who is not heedless or negligent in how they go about living their life, in living your life as lay people, then you should also be practicing the Dhamma as well. So you're developing yourself or living life in the world, but then also cultivating the spiritual virtues. คือใช้ชีวิตทั้งโลกไปด้วยและประพฤติบัติธรรมไปด้วย That is, you live out your lay life, but then you also practice the Dhamma too. คือทำคุณงามความดีสั่งสมบุญบารมีตามโอกาสตามเวลาที่เหมาะสมตามกำลังใจของเรา Practicing good and generosity, offering dana as the time and opportunity avails. รักษาศีล 5ให้ได้เป็นปกตินี่หมายถึงว่าทุกวันเลยนะ Then always keeping the 5 precepts, and by this I mean keeping them every day. ศีลข้อไหนยังรักษาไม่ได้ก็จงพิจารณาให้เห็นโทษของการกระทำผิดศีลก็จะมีปัญญาเห็นประโยชน์ในการรักษาศีลก็จะรักษาศีลได้เป็นปกติ Whatever particular precept that you may still not be able to keep or are prone to be weakened, then you have to see the harm of breaking that precept. And once you can see the harm, then this will give rise to the wisdom to see the benefit of keeping that precept. สมาธิภาวนาซึ่งไม่เคยทำหรือทำแต่น้อยก็ลองลงทุนให้มากขึ้นหน่อยเหมือนกับการทำหน้าที่การงานต่างๆภายนอกในการใช้ชีวิตเนี่ยที่ลงทุนเวลาหลายชั่วโมงนี้การบำเพ็ญสมาธิภาวนาลองลงทุนสักหน่อยทำทุกๆวัน And then go about the practice of meditation so as to give rise to concentration. And this every day people go to work and give time, quite a number of hours each day to working. However, one should try to devote a portion of one's time each day to practicing meditation so as to strengthen the mind. ถ้าเราไม่ให้เวลาในการนั่งสมาธิเดินกรมใจเราจะพบความสงบได้เช่นไร If we don't give time to the practice of sitting or walking meditation, what does the mind receive? ใจซึ่งมีความว้าวุ่นวายอยู่ภายในจิตใจของเราอยู่เสมอปรุงแต่งสารพัดเรื่องสารพัดอย่างทำให้ใจเรามีความคิดฟุ้งซ่านเราเลยทำใจให้สงบได้เช่นไรถ้าไม่บำเพ็ญสมาธิภาวนา By not practicing, the mind will always be in a state of confusion and restless and very distracted. And so how can one then experience peacefulness or happiness? And so this is why one has to give time to practicing meditation. เพราะฉะนั้นเราต้อง
หาอุบายที่จะฝึกจิตของเรานั้นให้สงบให้มีความสงบฝึกจิตเรานั้นให้ดีให้ได้ Therefore, you have to find a skillful means to go about wanting to come and train yourself to make the mind peaceful. จึงพูดอยู่เป็นประจำทุกคราวไปที่มาแสดงธรรมทุกที่เขายังฝึกช้างให้เชื่องได้ฝึกไม้หายพยศได้ฝึกสุนัขให้เชื่องได้ทำไมเราจะฝึกจิตใจเราให้ดีไม่ได้ As I always say to people, when they can train, domesticate elephants and horses and train dogs to be very obedient, then why is it that we cannot train our own mind? We should be able to do this. ถ้าเราคิดว่าใจนี้เป็นใจของเราเราจะปล่อยให้จิตใจเรามีความทุกข์ If you think that the mind is your own, that it's you, then why do we keep letting it, keep suffering arising within the mind? ถ้ามีความทุกข์เกิดขึ้นก็แสดงว่ามีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นไปในจิตใจของเรา If ever there is suffering within the mind, then you can consider that something has gone wrong. There's something abnormal has arisen within the mind. เราต้องกำหนดรู้ถึงความทุกข์หาสาเหตุของความทุกข์และหาทางที่จะดับความทุกข์ภายในจิตใจของเราให้ได้ One must therefore be aware when suffering arises, comprehend its existence, seek out the cause of the suffering, and try to find a way to remove it or let it go from the mind. เพราะใจของคนทุกคนนะไม่มีใครปรารถนาความทุกข์ Because in the heart of each person, there is nobody who wishes to experience suffering. เมื่อเราไม่ปรารถนาความทุกข์ก็จงหาทางที่จะดับความทุกข์ไปในจิตใจของเราทุกๆขณะจิต And not wanting to experience suffering makes us need to have to find a way to keep letting go or removing suffering each and every moment that it arises. อย่าเก็บอย่ากักขังความทุกข์ไว้ในจิตจงหาทางที่จะละหาทางที่จะปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวง Do not keep a hold of suffering within the mind. Keep finding a way to keep removing it in each and every moment it arises. จงมีสติมีปัญญาตามดูแลรักษาจิตของตนในทุกๆอิริยาบถ By having mindfulness and wisdom to keep a guard over the mind in each and every posture or each and every activity that one performs. ไม่ว่าเราจะยืนเดินนั่งหรือทำกิจธุระการงานต่างๆก็มีสติอยู่หน้าที่การงานนั้นๆ Therefore, whether you are standing, sitting, walking, lying down, and performing any activity, have mindfulness and wisdom present. ถ้าว่างจากภาระหน้าที่การงานต่างๆก็สติปัญญามาเฝ้าดูจิตของเรา And then when you're free from any work and activities, then just keep your wisdom focused and keeping a watch over the mind. ถ้าเห็นความคิดที่ไม่ดีเกิดขึ้นก็หาทางละหาทางปล่อยวางความคิดที่ไม่ดีออกไปจากจิตใจของเราทุกๆขณะจิต When you see that there are negative thoughts or mental states arising within the mind, then keep working to remove them. ถ้าเห็นความคิดที่ดีเกิดขึ้นไปในจิตใจของตนก็จงเก็บความคิดที่ดีไว้พัฒนาจิตใจของเรา Yet if the mind is entertaining wholesome thoughts, one can keep a hold of these, because these can be used to further cultivate the mind. เราดูใจเราง่ายๆถ้าเราคิดไม่ดีใจเราก็เศร้าหมองถ้าเราพูดไม่ดีเราก็ไม่สบายใจในภายหลังถ้าเรากระทำในสิ่งที่ไม่ดีก็ย่อมก่อให้เกิดความทุกข์ Just look at things very simply for yourself. If the mind is full of negative thoughts or defiled thoughts, then if you speak upon these thoughts, then to see how that feels, it creates suffering for oneself. Likewise, if you act upon those thoughts, and this also is a source of suffering. แต่ถ้าเรามีสติปัญญาคุมจิตใจของเราคุมให้คิดในสิ่งที่ดีใจแล้วก็มีความสุขคุมให้พูดแต่สิ่งที่ดีก็มีความสบายใจเกิดขึ้นคุมให้กระทำแต่ความดีก็มีความสุขความสบายใจเกิดขึ้นทั้งในปัจจุบันและภายภาคหน้า Yet if we are able to have mindfulness and wisdom always keeping a guard over the mind, then this will make us think in good wholesome ways, which is a source of suffering for oneself, and likewise it will make us act and speak in wholesome ways too, and this will create happiness for us both in the present moment and also in the future. บางครั้งเรามักจะเผลอสติปล่อยจิตใจไปกับความคิดปล่อยจิตใจไปกับอารมณ์การที่จะรู้เท่าทันอารมณ์รู้เท่าทันกิเลสได้นั้น
เราจึงจำเป็นที่ต้องฝึกหัดอบรมจิตใจเรานั้นให้สงบด้วยการบำเพ็ญสมาธิภาวนา We will often experience lapses of mindfulness and unwanted thoughts, negative thoughts or defilements will arise within the mind. So therefore, to take control over the mind and have mindfulness which can keep abreast of all the mental states, it's necessary to practice meditation. เพราะการบำเพ็ญสมาธิภาวนานั้นจะทำให้เรามีพลังของสติปัญญาเกิดขึ้น Because the practice of meditation to develop concentration gives rise to mindfulness and wisdom. และเมื่อสติปัญญาเกิดขึ้นเราก็จะรู้เท่าทันอารมณ์รู้เท่าทันกิเลสภายในจิตใจของเรา Once mindfulness and wisdom are present within the mind, then one will be wise to all thoughts, moods and emotions that arise within. สติปัญญาจะคอยดูแลกลั่นกรองรักษาจิตใจของเรานั้นให้สงบเยือกเย็น And it is mindfulness and wisdom then that always work to filter out all the negative states from within the mind and to keep removing things so as to make the mind still and peaceful. เพราะฉะนั้นจงมีสติปัญญาตามดูแลรักษาจิตของตน Therefore, we always need to have mindfulness and wisdom present, keeping a guard over the mind. พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสไว้ว่าผู้ใดตามดูแลรักษาจิตของตนผู้นั้นก็จะพ้นจากบ่วงของมาร Because the Buddha himself said, whoever keeps a vigilant watch over their mind, that person will be able to go beyond the bonds of Mara or the bonds of evil. เพราะฉะนั้นให้เราทั้งหลายจงหาโอกาสหาเวลาที่จะฝึกหัดอบรมจิตใจเราให้สงบด้วยการสำรวมอยู่ในบทนั่งสมาธิเดินจงกรมทำให้มากเจริญให้มากคือทำบ่อยๆในทุกๆวัน Therefore, everybody should think of devoting time each and every day to the practice of meditation. Really work at the practice, try hard to develop it. เอาละก็ให้ความคิดเห็นพวกเราพอสมควร So for this you to reflect upon today.